Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Jak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno abannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan amanet, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaengan iti nagan amanet, kat iti agdama, agpapaayak iti may sa restaurant dito'y abroad. May katlon agundaway ang nag-abroad manang. Idi damo kat ijay Hong Kong. May kadwa kat ijay Taiwan. Kan ita addaak dito'y Dubai. Aklo na kasaan na kanalpas iti adal ko manang. Ngem natured ti pakinakam ko. Iso ang nakagtengak iti balasiw taaw. Ngam gagangay siguron kadagiti kas kanyak a no read no write ama ko na nalaka ama alilaw ket dayta ti pagtarayan daytoy padas ko. No siyak lang may samot, manet. Kaya't ko talaga ti agabrood Kaya't ko ti bumaknang, ngam talagang awan pangalaki ti kwarta nga ramatag. Ay, tanya, manon akalugaran
man tayo ti si Maya at ibiyagda gaputa nag-abroad ta. Iso ano siyak ti may ka ni ti gundaway. Jack paluspusa na talaga manet. Kinapudno na tanya, kaya't kumata talagang ti agabroad. Agad, anya pala order aramidom ngay. Adamot mabalin na pagutangan ni tatang mo. San aya? Ti pampanunutek, no kasanon to ni tatang ama panawak, no mapagasatan ak nga agabroad. Si Kamot. Nagsasao ka. Kasla siksika lang ti anak ni tatang mo. Adamot nagiti kakabsat mo babalin ng mga sikasukan kwa na. Saan aya? Ay namanet. Numaikan ka iti oportunidad. Di mon paluspusan. Sayang di gundaway. Kasaritak ni tatang, alaak nga umuna ti opinyon na. Manay, anak ko, saan asyak ni panunutan? Noon niya mo mapagsayaatan ti biyag mo, aramidam Ngam, sikat ti pampanunutek tatang. Asinon tupay nga iti kadwam dito'y no bilang laeng. Saan arum mga pagdanagan nakunak lang arudan? Kabaulak nga asikaswan ti bagay anak ko. Ngam addan edad mo tatang. Manay, anak ko, di ka napagadal, gapo iti napasamak iti daydi inam. Ngam awan apulaws tinangag ko ariklamaw. Si kapay kitday ti ad-adaan ng tulong kanyak. Babaan ni di pa nagtrabaho mi tinusadino laditan, kanuan niya laditan. Isu nga ita, saan nga rod asyak ti panunutam? No adda oportunidad ko nakmanain, di mo palabsay. Ngam, dakkel agatan di masapol nga isaganak, tatang. Matulungan ka iti day taaba nag anak kao. Ala, ibagam lang kanyak numano ti masapol mao. Tatang? Adda si dadaan na pagbuludan tayo ti kwarta manay. Iso asaan mapagparikutan day ta. Matulungan ka no maipapan iti day taabana. Kunak tumot namin kan ka. Di nakabaybayan ni tatang mo. Ni Mang Ernesto, paiti ko nam. Suportaran na ka dayjay. Pudno day tanga imbagam tanya. Ngam kayat ko makasarita dagiti kakabsat ko, maipapan ka ni tatang. Ha? Apay? Masapol nga ibilin ko kadakwada ni tatang. Saan ang mabali na pumanawaklatan ajak makasarita dagiti kakabsat ko. Jak kayat ti pumanaw, akas lakit din kakaasi ang mabati dito'y ti amak. Sa bagay. Sapay la ko ma, tamawatan dagiti kakabsat ko no bilang agabrodak. Sapay ko matasandak akong din na rin. Anya ko maaga po akong dinaranda ka ngay. Rambang kit di ngagyaman dapay kan ka Kasaan damot ang matulungan ni Tata Ernesto? Tanya. Pasensya ka ni di pakakun ka manit awan tanga na yung bag-anakam dagiti kakabsat mo. Kalpasan ngayon sakad ti amayo ti panagadalda. Di na kayo pa'y amomot at alyawon ita. Sikat ti nakakasi amang tultulong ka ni tatang mo tap nagbiag kayaw. Napigsapay matlaang ni tatang amakitalon. Iso asaan ko ako naan, asyak laang ti agtrab-trabaho para kada kami. Ay, basta. Awan tanga na yung bag-anakam dagiti kakabsat mo. Managing bubukod da. Nakasarita kong dagiti kakabsat ko tatang. Ingkarida nga agsisinoblat lamang sarong karken ka ditoy. Manay, anak. Kabalak nga isa kadti pa nagbiag ko nga ure agabrod kan. Sa anak mo't nga inutil.
Ngam na saysaya at matlaang no may dakakitaan dito'y tatang. Iti kasta, saan ka mo't akasla kakaasing agmay sa dito'y? Manit, anak ko. Napatag ka kanyak tatang, kaya't ka nga iyaon itirigat. Kat aramidak ti amin akabaelak nga uray no sa anak kaadal. Pakawanan anak ko. No, saan lang Saan arumbang nga agkid daw kayo iti pamakawan? Saan nyo mo't anagayatan no apay ajak na kaadal? Naira na anaadaan iti nakaro a sakit day dinanang. Iso ang maawatak no apay nga isutiin nyo na yu idi. Anyan. Tawanan gasat day di inam anak ko. Kat manipod meten ide. Nailumlum tayo iti utang. Nga isuti kagumakabayadan aging kaita. Sakit manayunan manan ti utang tayo. Gapo iti panagabrod ko tatang. Saan abali anak ko? Di kaagdanag, takas itinakunakon. Kabailak pa'y tagtrabaho. Iso asigurado ang mabayadan matlaeng dagiti na utang tayaw. Talaga na ibus ti urnong datatang. Kan naadaan da pa'y iti utang, idinagsakit day di ina, manang Emi. Elementarya akpay la idi. Kat day di pa yun tinagbalin a rason, no apay ajak na iturpos ti sekundarya. Takinay kayat ko pa'y idin ti timulong iti amak, tapno makabayad kami. Saan akayat ni tatang ti panagsardeng ko, ngam natangken ti ulok. Kat siyak tinagdisnudo, agingga nga awan matlaeng tinaaramidan ti amak, kat binaybayan naklatan iti kayat ko. Idi ngamin ng rugiak nga agsweldo, babaan iti naduma-duma at trabaho asinarek ko. Impagarup ko na ayusan ti amin, ngam saan matgayam. Babaan nga rod iti kwarta binulod ti amak, nakapanak ijay Hong Kong, manang Emi. Naggasatak mo tayo, takaskin kadagbalin nakadwak dito'y balay dagiti amo ta? Ha? No, Jack Mariro, agtaon ka lay ti 20. Husto ak ka day, ading. 22 ti taon kon, manong. Kung nagtupay ka. Berto tinagan ko. Kung mabalin ka day, di na ko nawagan iti manong. Ha? Ngam madlaw nga inauna ka ngam iti siyak. Wain, aklunag. 30 ak ngaminan. Ayun pangasim ta, di nakawagan iti manong. Kayat mo abir ngasan kalatan, kasta ka di? Oo na. Total, basit mo't natagwat ti edad ta. Ha? Mabalin ka day. Berto ko namlatan kanyak. Erwam mo ti bagim, tasyak mo't laka na yun ti kadwam di taoy. Nang runa, nagbakasyon na iti amo ta iti sabali a pagilyan. Ha? Anya nga iti aramidon da iti sabali a pagilyan. Kay bagbagak lang sana ya. Agbakasyon da. Kahit pasaray may sawo no do alawas ti kaawan da no kas tiyang agbakasyon da. Iso adwata lang ang mabati dito inukwa. Kahit may mayat mo't lang no mairwam kan kanyak. Kundi na ko nibilang ka sa bali. Iso aberto ko namlatan. Tapno nalaklaka mairwam ka. Sige. No isuti ko nam. Birngasan kalataro dun, Berto.
Sa anak pa'y anairuam ka dagiti lugar dito Hong Kong. Isong agpakuyog ak kumakan ka, Berto. Katwa naman Day talaga ayam. Sa di na ayat kaya't mapapanan. Kaya't ko nga ipaw iti damo asweldo ka ni tatang. Kastaya. Katwa na. Kaduan kayo di pagpawitan. Agyaman ak, Berto Awanan yaman na. Datalang dag kadwa kas babaunan kan mensahero dagiti amo ta. Rumbang lang or nagtinulong ta. Naimbaglakit din, takas kan ka tinasangpot ak akadwak dito Hong Kong, Berto. No sabali lang ata, jak lamon. Manet, awan ti rumbang nga pagdanagam. Siyak ti makamukan ka dito. No, kaya't mo, di ipasyar ka pa iti lugar pag istambayan dagiti pada Pilipino dito. Ha? Apay? Adakas ta dito Adda. May bayam day pasyar ka ijay. Sigurado nga ato ti pada Pilipino ijay. Tapasaray kas to yung aldaw ti day of ti kaaduan nga OFW dito ikay. Ay, sige ngam pa nga asim. Tamapan pa nga umuna iji pagpawitan. Tapno mapawitak iti kwarta ni tatang ko. Anya pala tar aramidam. Itay pa nga data diti pagpawitan. Ala na, ipawit mo ti sweldo mo di Pilipinas. Tapno makapantamutan iti pag-istambayan dagiti Pilipino dito. Kwa? Anya pala tar aramidam ngay. Pwede ka pa lagkirin. Tikunak, ipatulod mo ti sweldo mo di Pilipinas. Tagdiretsutan iti istambayan dagiti Pilipino dito Hong Kong. Kwa ngamin, Berto. Pwede ka pa laggunay ngay. Sayang ti oras ni. May mayat mo't lang nung makapantan adagos si tayan dagiti pada Pilipino dito. Tapno mayam amu ka kadagiti kakailyan ta. Kwa ngamin, Berto. Mabalin ka di asikan ti agsurat ka dagiti masapul asuratan? Anya ti kahit mo asawan manet. Kung amin, jak unay amo ti agbasa kan agsurat. Iso mabalin ka di, Berto. Sika ko man ti agipawit iti pawit ko iti amak ijay Pilipinas. Mapanak agi pawit iti pamilya iti Pilipinas. Amang ano kaya't mo nga igiddanan ti ipawit mo iti amam? Ay, wan Berto, apag iso. Ipagiddan ko mo ti ipawit ko kan ni tatang. Apag iso nga roda. At nga minimbilin kanyak ni madam. Iso masapol ang mapanak iti sentro ita. Kaya iti sa mirakmot tan tagi pawit. Amang ano awan tukit din ti oras kaw. Wan nga rod. Saan ta ngamin nga amo no anya ti kalat a plano dagiti amo ta. Amang ano saan ta manon a maikan iti gundaway arumwar nga agpawit. Naku namon. Talo a bulan na jak nakapawit. Ta saan tamot a makarkarwar ngamin. Naurnungon ti kwarta nas kanya ipawit ko iti Pilipinas. Uray siyak Kat masapol paimot ni tatang ti kwarta. Tapno da pagbayad na kadagiti utang mi iti Pilipinas. Mala. Yung mga rudon ti kwarta ni tatang mo nga ipawit mo. Taigiddan ko mo tan iti ipawit ko para iti pamilya iti Pilipinas. Iti simple laeng a panagpirma iti form tapno makapawitak ijay Pilipinas. Talaga ajak ammo manang Emmy. Ta idi nagabrodak. Dagiti naamamok anang tulong kanyak tinagpirpirma no adda ti form a masapol a filapak.
Agtham mark laeng ti ammok idi. Iso amakunak anagasatak at talaga tanaka-abrodak. Naimbaglakit din kinunkunak idi tanasingpet ni Berto. Tinasangpet ak ijay Hong Kong ang nagbalin akadwak iti nagpaayak. Intalag ko kankwana ti maipapan iti panagpawit iti kwartak iti amak anabati dita Pilipinas. Sa anak apulos ang nagdwadwa, gapot at damot nagiti resibo nga itad na kanyak, tunggal agpawpaw itak. Ngam siyempre, saan kumat nga ipawit amin ti sweldo? Kaagibat-bati akmat iti para kanyak, manang Emmy. Agingga itinadanon ti panaglepas ti 3 atawan a kontrata. Manit, may mayat ko mo na inarin yung pa iti kontratam dito eh. Tap na agbayag pa imot ati panagkadkadwata. Mailiwak nga minan ka ni tatang ko. 3 atawan ajak na kadenaga po iti may ko dito eh. Amok ababaan ka dagiti impaw-pawit ko kankwana. Nakabayad kami iti utang mi. Dahil laang mo't tirantak iti panagabroad ko kat. Dakdakkel kumapay ti maipawit mo kankwana no nag-renew ka. Sayang nga talaga manit. Berto, Naanusam lang nga rodon ti 3 atawan na panagin na dayuyaw. Agasam? Di ka pa gimata nga pulos iti gadget ma pang kontakam kumakankwana. Bayat ti kaadam dito eh. kaya't ko ngamin ang makabayad kamin iti utang, Berto. Iso ang nagsakripisyo Sigurado nga awan pa urnong mo May mayat mat lang na da urnong mo. Tayo pawpawit mo at amin aswildom ita amam. Saan ay Saan mat? Kasla timbat batik para iti bagik. Kat ti urnong kon Isulatan ti isang put ko iti panagawid ko iti Pilipinas. kamot gaya man Ha? Ne, tatang, apay akasala ang ti reaksyon nyo iti sasangpot ko. Sige, tama ka mo ka pa lang dito'y balay, tamasapul amapanak ijay talaw. Ha? Ne, tatang, kasangsangpot ko laeng. Ngamapan kayo lata iti talon? Didak man la iliwan? 3 atawan asaan tayo ang nagkita, tatang? Manet, ado ti obligasyon ko ang masapul nga aramidag. Diyak kaya't ama ituloy ti darom kontra kanya. Ha? Darom? Anya darom, tatang? Maliwak ton tagpalawag. Ala, mapanakaw. Tado pa'y tinaskan nga aramidag ijay talaw. Si kamot manet, mas daaw ka pay laang. Agyaman kakit di tanasaya at latatipan na kailangan kan ni Tata Ernesto. Ha? Amom tanya, mas daawak at talagan. Anya tinapasamak bayat ti kaawan ko. Apoy akas day ti jar ni tatang apaman asin mang petak. Kaslaawan man lati iiliwan na kanyak. Kailiw na ka ni Tata Ernesto, amok day ta. Nga masapul nga agtrabaho, tapno makabayad ka dagiti utang yaw. Ha? Ne, anya nga utang. Awanan utang mi tanya. Nakabayad kamin. Tatalaga ati pagbayad iti utang mi ti kang runaan ang makagapo. Iso ang nagabrudak. Kat? Naka-abroad ka nga agpaisaw? Ngam ti dakas na minsan ka laang ang nagpawit, kat saanan ang napasarunwan. Anya na minsan lang nga ibagbagamtan niya. Saan nga agpaiso dayta? Ay, apaw,
napasamak ka ni Tata Ernesto nga amam. Anak ka, apay nga agsangsangit ka. Tatang! Tatang! Manit anak, inmarakop ka mo tayo. Amo di Diyos, tatang! Impawit ko ti amin ang sweldo kada kayo. Impawit ko. Ila ang paggastos ko ti batmatik tunggal ag sweldo ag. Katisang kabasita na ilasin ko ti imot ko iti panagawid ko ita. Impawpawit ko ti sweldo, tatang. Anak ko, Naamuak ti amin kanitan niya. Isumat lagayam asabali ti panangkita kanyak nagiti kalugaran tayo iti panagawid ko. Tagayam at asabali ang napasamak nito'y. Kat ti paglading itakunay. Isutipan na kay babae nyo. Kanti dandani panangidarum kada kayo tinakautangan tayo, tatang. anya nga min tinapasama ka, anak ka. Apay na minsan lang nga nakaawat ak hindi pawit mo. Kalpasan na, awanan Apolos tinaawat ko, manipod ka. Ayop na niya, Berto. Ayop na ijay. Sino, Abertaw? Ikadwa kaya Hong Kong, tatang. Inalilaw nak. Ayop na niya, Berto. Ayop. Insalaysay ko iti amak ti si bubukal a napasamak. Bayat ti kaaddak iti Hong Kong manang Emmy. Ket naawatan nakmat. Dakkel agatad tinaala kanyak day di Aberto. Tasaan nagayam nga impawpaw iti kwartak iti amak. Jakmat nagdwadwa, takas iti nakunakon. Adamot resibo tinagpawitan nga it-ited na kanyak. Kayat ko idi ti agreklamo. Ngam awanen tinaaramidak. Nang runa ket jakon na kontakpay ti awanan bain. Pinanggap ko tinagsubli iti Hong Kong. Ngam saan nga imanugot ti amak. Ta isagmak ko kanulaeng ti bagik. Pinalubusan naklaeng ang nag-abroad manen, idi napanak ijay Taiwan. Kat ijay ang nakabayad kamin iti utang mi. May katlo pa nag-abroad ko dahi kaaddak ita dito'y Dubai, manang. Kat babaan kadag iti nagbalin apadas ko, nakasursuro ak, iso nga uray kaskasano, amok itan ti ar-aramidag, nang runa no maipapan iti money remittance. Nasakit a panunutan a nagpukaw a kasla asok, tinagbanugak iti lasud ti tallo atawan. Ngam anya nga rod, kas iti kunadan, dualaeng a klase ti tao dito'y lubong. Maysa a manangal lilaw, ken maysa a maal-alilaw. Intalagkon iti Diyos day di anapasamak. Ket ti pakaragsakak ita,
Agtultuloy ti bendisyon a maaw-awat ko, iti laksid ti agdama a pandemya. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Manet. Pagayam a Manet, anyan tinagbalin apadas mo. Natibkar kakit di tano iti tao a nakapsot ti pakinakam na tinakapasamakan ti kasjay, jaklaan mo asawan. Ngam di ka agda nagpagayam ko. Tano kasanuman kabalor tinapukaw mo, mamati ak anapatpatag, wano nabalbalor pa'y ti agbalin akasukat na. Ket rugrugin dagiti parabor a maaw-awat mo ako nam, uray iti baet ti pandemya. Agtultuloy nga agtalag ka iti Diyos, tabas taadda ti Diyos iti sibay mo, awan ti asino man a makaidagalkan ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged itinagan nga erning, nga OFW manipod ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, erning latakuman ti iyawag mo kanyak. Adamot 5 atawan a nagtalinaedak ijay Taiwan, ta nagtrabaho ak iti maysa a factory ijay. Idi Disyembre la nakaawid ak manang. Tamaysa ak kadagiti nakapasar iti rigat iti lugar a napanak, idi nagraira ti pandemya. Napadasak ti nagpakpakaasi ijay manang, tapno at dalakanak. Kat napadasak pa'y tinakisinnong bat, kandanda ni makidin ng ran, gapulaeng iti makan. Dayta kat idi kangitingitan ti pandemya. Ngam idi awan pa'y ti krisis, awan ti parikot kumanang. Tamalaksid anapintas mo ti pasweldo ti pagpapaayak, adupay dagiti gagayam a pagpatulungan no bilang laeng. Kayat ko lang nga ibinglay tinapasarak gapo iti pandemya manang. Ngam saan aditoy ti pagsentroan ti salaysay ko, anam na maek asapay lakuma, tamay samet kadagiti mapagasatan a mapiliyo nga idrama. Anya nga anak ko, kumusta nga iti trabahom? Talaga nga ora niya taramidag. Marigata na nga agurnong nanang. Basit lang nga rodon ti sweldo. Awan pa'y benefits mi mat nga empleyado iti pagpapayak. Kasta talaga. Tilaangan pagyamanam kat ada trabahom. Sana kas iti daduma saan da apulos a makasarek iti trabaho. Nanang, Kita di anak ni kakapidreng. Ada nga agpaisukursuna nga maging gaita saan abakastrak iti trabaho. Idinto tasi ka, apaman anak ka eskwela ka, naadaan kan adagos iti trabaho. ngambasit mo ti sweldo nanang. Ken saan natalgad? Takas iti nakunakon. Awan na pulos benefits mi. Saan abali, tagbaybayad ka motlata iti benefits mo anak ko. Iso na lang, tagga po iti bukod mo a kwarta. Dayta nga rod kat nanang. Dakkel kumamot apakalag anak na da counterparty kumpanya pagpapaayak. Isupay kumamot ang matipid ko, nanang. Wawatak matkit di dyan anak tamareng. Huray asino, isapul na mat ati pakalag-anan na. Naku namon Ponsyano,
Ang anya nga inga road, nairanamot nga awan bibiyang ti kumpanya nga ayan na kadagiti empleyado da. Sigun nga rudan iti istorya da Erneng kadagiti katrabahuan na no da itay addada dito'y balay. Tila napatag iti kumpanya da kat ti mapastrek da. Ay, unay mo't nga minan aya. No apay mo't nga dadag iti kasta kumpanya. Di dala mapanunot mo't ano awan dagiti empleyado da. Uno dagiti tao da kunakman laangain. Katawan mo tinasayata pagbanagan ti kumpanya da. Nasa umod lakay. Ang amanya nga rod ngay. Talaga akasta siguro Awanan tinapatag kadakwada no saan ati mapastrek da. Kakaasin dagiti tao da may saksakripisyo. Saan mo't nga rod nga umdas ti pasweldo da? Makapangaryag bakay. No anya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidem Erning. Narigat mo't nagtaltali na kalatan iti trabahom. Idinto tako nam asaan kamot akontento iti masusweldom. Talaga saan alita? Diyak pa nga raw doon makaurnong iti pagkalay sa ata. Aday ta ka manen. Saan ka ngamin nga agapura Madanon tulat ta dayta. Kaya't kan nga ikalay salita. Amangan ngamin no masirpat na kapay ti sa bali. Ay sus, aday ta ka manen Erning. Isa miram manen day ta kinaman nangimon mo. Saan nakagim imon? Ibagbagak lang dagpayso. Diyak kahit maagaw na kapay ti sa bali kanyak mata. Apay ngamin aya aday ta ti pampanunutem. Anya ko maagapong agawan dakken ka. Ni, anyat amok ngay. Ama no maumakanton kanyak. Tadi kamot lamay kalaysan ngay. He, saan man atila ibagbagam? Makapasurun ka. Apay, di mo kaya't nga ikalaysakan? Kayat ko, ngamkas itinakunakon, saan ka nga agapura? Makauray day taabanag. Anya dyan ko na mernay. Tulungan dak ko matatang. Kaya't ko taga abroad. Ha? Nauma akong dito Pilipinas tatang. Awan asenso dito Rigat lata na kanahin ti adda mapaspasaran. Ay, sa dino ay ati planom apapanan anak ko. Nagsarita kami ti may sakatrabahwak tatang. Adda opening iji Taiwan. Factory worker. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Ernay. Uwan tatang. Kaya't ko ti makalungaw iti rigat. Awan ti mapasamak kanyak nagtali na udak diti pagilyan tayo. Awan asenso ditoy. Iso akayat ko ti agabroad. Saan siguro ang mailibak at ikaadwan arason dagiti pada a Pilipino iti panagabroad da ket tapno makalungaw da iti kinarigat manang Emmy. Ket kastamot laeng ti rason ko. Siyak ti buridak ket amok asaandak apaayan dagiti dadakkel ko. Iso naturedak a nagpatulong kadakwada nang runa iti amak. Sa anak nga rod a nagbidot. Insalda datatang kananang ti kakaisuna asanikwada. Ti solar ken balaymi. Tapno adala aramatek amang ipagnakadagiti papeles ko nga agabroad. Idilatawan 2015 daydi manang Emmy.
gayam ang matuloy kan, Erning. Di ka nagliday, Lita. Saan na bali? Takaraman ka kadagiti arapaap ko. Apa man na makaurnungak, agkalay satan tumutin. Naimbag numapasama ka talaga dayta, Erning. Kasanon ngayon makasara ka iti sa bali iti papanam. Kasano aktun. Ay sus! Kunak man na siya timan nangimon ako nam. Ha? Iti kasta ajar mo ita. Nalawag asikat agim imon. Sa anak nga agim-imon. Ibagbagak lang dagiti posible ang mapasama. Lita, ay ayatan ka. Sikati may sa kadagiti rason no apay nga agsalsalo kagak. Isa mabalin ka ni? Saan ka ko mga agpanunot iti kompormila ditan? Erning, Basta aga brudak. Tapno mapasayat ko ti panagbiag ko. Katkas iti nakonakon. May saka kadagiti rason no apay nga aramidak daytoy, Lita. ngay anak ko, masapul nga agpasyudad kan inton rabi ta inton bigatan ti flight mo. Aganad kay ti papa na Erneng. Agmay masakay jay anak kao. Katawan kami ang mga hindi ngay at agos kan kano bilang laang. Erneng, anak ko, apa yan? Erneng, ha? Anya day jay tatang? Nay, Anyat mapaspasamak kan ka, Erneng. itay-pay asumanao kami kan ni tatang mo. Ngam di na kami matgayam dengdenggan. Ako. Ay. Pasensya kayo, nanang. Tatang. Agtib-tibayak mo't ngaminan. Ha? Nay, apay ngay anak kao. Kunak man no talaga anak kasagana kan. Kastamot amok tatang. Ay, jak man mo. Kelat mo tanday tarik nak. Nay, ay kita Erneng. Siguradum ti bagay, bayat nga da ka pailaang dito'y lugar tayaw. Narigat no sakan tukit di agdwa-dwa into nadakan ijay. Saan ka laangan nga agtuloy no kwa? Agtuloy ak nanang. Awan na nyaman na dahil amariklik na kita. Agtuloy ak amapan ija abroad. Kat makaaon tayo itirigat. Sabali ti ipatulod ko kun kalita. Sabali mo ti ipatulod ko kadagiti dadakkel ko. Kunaklakit din no baybay anak mo dun. Ta naka-abroad kan, Erning. Mabalin ayamot dayta. Saan lita? Jak to aramidan dayta. Agyaman nak, Erning, ha? Talaga gayang nga ay ayatan nak. Wana. Imbagak mo tan kan kay di sakbay nga imayak ditoy. Amay saka kadagiti rason no apay akayat ko ti aga-abroad. Erning, Kat itatada akong ditoy. Rumbang lang atong palag day takarik. Masapul nga agurnungak para iti masakbayan ta. Kat tulungan na ka. Babawin iti panangurnong mo kadagiti ipawit ko. wan ka di. Di kagdanag, Erning. Siyak ti makaammo. Inino ta na matunoy ko dagiti arapahap ko lita. Dagiti arapahap ta. Kat iti mabiit. Maikalay sa kanton. No kayat mo maikalay sana kadagos, Erning. Dakdakkel at ipawit mo nga urnungan. Ha? Dayta agad singasing kulaan. Nakababain mo no ipilit ko. Siyempre, adamot nagiti dadakkel mo anas kan apatuludam. Di
kagdanag lita. Agsalukag kak dito eh. Sana bale, ta mabalin ko mo tag sideline na awan ti duty iti factory. Kasta ka di? Wen, mabalin na ag sideline. Tapno man ayo nak ti ipawit ko kun ka. Ikarik day ta, lita. Mangibati ka mo't iti parakan ka dita, anak ko. Di mo ipatulod amin kada kami ti sapul mo. San abaale, takabailan mi pa imot ti agtrabaho ditoy. Wala nang, saan kayo magdanag? Basta ganag kayo kanayon dita ka ni tatang. Di yung baybayan ti pag-iyo. Di na kami pagdanagan ditoy. Sika, tirumbang nga aganad anak ko, taagmay-maysa ka dita. Adayo kami anaganak mo. Saan na kapagdanagan dito nanang? Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Nasaya at nga rudno kasta. Agmay-maysa ka dita anak ko, tandaanam dayta. At damot din dagiti nagbali nagagayim ko dito'y nanang. Si dadadamang tulong kanyak no bilang laan. Ay, di kad nasaya at no kasta, Erneng. Ni tatang ay. Aday jay talon. Amumutan, makumikom unay ni tatang mo. Kaya't na ngamin ama iringpas adagos amabayadan dagiti obligasyon tayo. Ididamo, talaga akininitnak tinalaos nga iliw ko, kadagiti ipatpatag ko iti biyag, anapanawak dito'y Pilipinas, manang Emmy. Ngam inan-anusak, aging nga ininot anairwamak. Diyak imbagbaga kadagiti dadakkel ko ti panag-sideline ko, tapno manayunak laeng ti ipawpawit ko kanilita. Uray latalo ti sideline ko manang. Inanusak ti dua, wano talulaeng nga oras at turog, tapno nadardaras gandakdakkel ti maurnong ko. Aging gaanadanon ti panaglepas ti kontratak. Kaya't masawan lita. Di mo pa'y kaya't nga agawid ak? Saan nga iti kasta, Erning? Di kanyak laang. Gundawaya mon, bayat nga da ka pa'y laang dita. Bayat akayat ti factory pagpapaayam nga agrenew ka. Lita, Saan pa yung umdas ti urnong ta? Kan saan pa yan nabayadan amin ti utang yung kadagiti dadakkel mo? Saan ka di? Malaksit no, kaya't mo nga isupusup kunday do'y na urnong ko. Tapno awanan at talaga ti utang mo, nagsubli ka dito'y. ni, sana. Para kadataday tayong pawit ko nga ornungam. Sana mabalin niya igastos mo iti sa bali dayta. Isungarod nga agrenew ka pa'y dita. Tapno saan ama ko ti urnong ko nga impaw-pawit mo. Manayunan pa'y ket di saan aya? Lita, No talaga nga gawit kan, awan maaramidak. Kaya't kumadkit din nga ikalay sanak Iso na lang ta sigurado nga awan pangrugyan ta Erning. Tamagastos na lang iti kasarti na urnong ko. Kan pagsupusup iti kurang ti utang yung kadagiti dadakkel mo. Mangrugita asimumulagan. ay, Jack itulok lita. Iso di kagdanag. Agtong palak iti singasing mo. Sige nga rod, tagrin nyo ak iti kontratak diti pabrika. Sa anak pa'y nga agawid.
Nanang, adan tulong ti gobyerno kada kami nga OFW anawanan iti trabaho dito Taiwan. Gapo iti pandemya. Anya pa'y lang ti araramitem ngay anak ko. Agawit kan na libre na ita. Talaga, Nanang. Sana bali na makwarantina kapama na makasangputa ki Manila. Ti importante, makasangputa kung dita Pilipinas. Tani, talagang awanan ti kwartak dito Taiwan. Naibuson ti naurnong ko. Gapoy ti sumagmamunon abulan na kaawan ti trabaho mi. Gapoy ti pandemya. Agawit kan Erneng. Abangan no awan ton ti tulong nga ipaay ti gobyerno no di ka pa'y agawit ita. Nanang, talagang agawid akong dita Pilipinas. Erneng, anak ko. Agyaman na, kanakasangpot kamutlaangan. Kalpasan ti panaggapom ijay Taiwan. Kan panagkwarantin mo ijay Manila. Agyaman na, tasi kakarangkat ka simangpot, anak ko. Maragsakan anak mo ta makakita ka na kayo, Nanang. Nakaragragsaga ka unay. Ni Tatang. Sumangpotan da ijay manipod ijay talon. Madamdamalaang, at danton ti amam. Nasayat nga rod no kasta. Nanang, pasensya kayon. Tawa na pulos ti na isangpot ko ni ti panagawid ko ita, ha? Anak ko, awan anyaman na. Ti importante, simangpot ka si kakaradkad. Kat natalgad ka kontra iti agraira a pandemya. Uwan nga rod, Nanang. Ngam ti daduma kakadwa ka di Taiwan. Dagiti nakaptan iti sakit. Nakakaasida. Tawan mga sikaso kadakwada. Kasla dala ayop mutan. Nga ipandalatan kadagiti isolation facility ijay. Anya? Day tatagpay sa Nanang. Iso aday tagaya mo ni Tatang. Iso day ta sumuwat. Nagapulakit digitalon. Mabit lang. Day naksabatan ni Tatang. Nanang, tangan nalpas tayo na nagsasarita. Inakbit sa rungkaran ni Lita, Kailiw ko mo ti kayan ayat ko. Ha? Nay, ada pa'y lat relasyon nyo aya. Ni, apay akas tati sa lutsod yung ay Tatang. Natural nga da relasyon mi, takayan ayat kukot nga ron ni Lita. Ay, Erneng, anak ko. Mabit man lang, Nanang. Tatang, apay akas tati pa nagsasao yung may papan kanilita. Ada ka din napasama ka dyan mo? Ay, katno, nakilibinan ni Lita itipada na babae. Ha? Anya ang nakilivin itipada na babae nga ibagbagayo, Nanang? Mapunsyano, lakay. Si kanti mangibaga iti anak ta. Diyak kabailan no siyak ti pagtaudan na. Ha? Tatang, anya ka diti ibagbaga ni Nanang. Anya ti mapaspasamak. Ibagayo ko makanyak. Ay, nakidim na ititumboy ni Lita kaayan-ayat mo, anak ko. Anya? Impagarup may no nagsina kayhaon. So asaan min nga imbagbagakan ka. Nang runak at awan mo't tinadakdakamat mo, Erneng. Kat itay laang anak ko. Iti pa nagkapok itay talaon. Nasabat ko dalita kanday di atumboy.
At imot da dadakkel abag. Kasla pumanaw damutan. Saan? Saan ngagpaiso day tatatang? Erning, anak ko. Ay, ibagayo asan na po na day tanamuak tatang. Nanang, ibagayo ang mga rabrabak kayo lang. Pangasiyo ko ma. Ibagayo asan na po na day ta. Pangasiyo! Malaksid akayarigak tilimned iti nagtakderak. Kasla nagtupakpay kanyak ti langit, gapo iti dayjay anaamuak manang Emmy. Manipod na kapanak ngamin ijay Taiwan, pinatpatulodakon iti kwarta ni Lita. Pasaray dakdakkel pa iti ipawit ko kankwana, ngem kadagiti dadakkel ko. Ti amok ket ururnungan na ti impawpawit ko, ket mairanta para kada kami. Ngem saan mo't gayam, gapo ta sa bali mo't tinakairantaan na. Daytoy pa itinasakit manang. Idi kinasaritak dagiti dadakkel ni Lita. Siyak pa iti ginura da. Talinokok kano ti anak da. Nakirelasyonak kano iti sabali iti kaaddak ijay Taiwan. Isu kano asaandan asinitar ni Lita. Idi nakirelasyon iti pada na ababai. Idila an awatak ti amin manang. Isumat lagayam akinuna ni tatang ko, anasabat na dalita kendayjay atomboy, idi kasangsangpet ko. Tadinardaras dagayaman ti pimanaw, idi naamwanda asimang petakon. Nagsakit manang. Tamalaksid adakkel agatad tinaipawit ko kanilita. Pada na pa'y ababai tinangisukatan na kanyak. Aklo nagkaaging gaita, napalalot sakit tinakam ko. Kat nulabsan ti agsarita, ilunlunod ko pa'y dayjay ababai. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Erning. Pagayam nga Erning, una yun tinapasamakan ka. Kaya't kaasidiran. Ibagak ko mga apay ngamin ang nagtalag kakenkwana, kat kaayan ayat mulaan. Ngam maawatak tirik na ti agayat. Tano talaga nga ay ayatem itinapudno ti may sa atao, ipaay mo mo ti amin a panagtalag mo kenkwana, kas iti inaramid mo. Ngam anyan tabidot atao ti inayat ken nagtalkam. Dakes ti agilunod pagayam ko. Iso ano ka ba elam ti mamakawan? Aramidam. Ta sigurado matlaeng nga awan ti pagmamaayan ti naaladaken ka akwarta. Ta dakes ti gagamda anang gunod iti dayjay akwarta. Mamati ak adi nakabaybayan ti Diyos. Ket dakdakkel ti katukad ti anyaman anapukaw ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo, Dagiti Tugon, iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga Elaine, nga iti agdama kat may sa nga OFW ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, kablaawan tayo man pa'y gagayam, dagiti papagayam tayo, anaayat amang tartarabay iti programa tayo.
Kas kada Catherine Baltasar at taga-Ilagan Isabela ngam iti agdama ket adda dita Kuwait. Ni Junilyn Garcia nga adda ita dita Egypt. Shout out matlaeng iti Verdadero family dita Santo Niño, Cagayan. Ni Dimple Chloe Ganuelas ken espesyal akablaaw ken ni Pagayam Alito Tabangay. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Elaine. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elaine, ket iti agdama addaak ditoy Hong Kong. Sipod na sarakak daytoy YouTube channel yo, isun tiliwliwak bayat ti panagtrabaho manang. Kat naawis akmat nga rod nga ag-email, gaputa damot padas ko, ajak pulos malipatan. Iti ubingak, arapaap ko ti agbalin a radio broadcaster. Nang runa tanaisemak nga agdengeg iti radyo. Agmay saak nga anak dananang kentatang ko. Ngam nasapaak anaulila iti ama. Kat naaddaanak iti kakabsat, idi nakiasawa manan ni nanang ko. Tirigat na manang, nariknak idin akas laawan patag ko iti inak. Tana ipamaysamutan ti atensyon na iti may kadwa a pamilyana. Iso ang nakakaasiak, idi ubingak. Anya manen ayat ti dawdawatem si ka Elaine. Nanang, dumawat ako maitibalon kung agiskwela. Agsarden ka ngaminan nga agadal. Anya, ngum nanang, kayat ko ti makaturpos. Amo yung matakayat ko ti agbalin a broadcaster Ay, mo. adula amin nga mom, broadcaster nga ipagbagamot. Daitan ti bunga ti kanayon a panagdengdengag mo iti radyo. Imbagak lang arudan adi kag dengdengag iti radyo, ngam natangkad ti ulom, buwisit ka. Nanang, Awan ti maited ko abalon mo. No kayat mo ti agtuloy nga agadal, agsalukag ka, makamo kay tibiyag mo. Ngam numang namnama ka kanyak, itapay laeng, ibagakon kan ka, awan ti magimulam. Nasaysaya at pa'y ang makitrabaho ka laengan, tapno pa kairanudan ka. Di ka nagadal, taintun dumakkel ka, makiasawa kan tumatlaeng, naawatam, masayang tulaeng ti pinangpaadal ko ken ka. Iso ang nasaysaya at payapaggatang ko laengan iti bisyo mi ken ni angkel mo ti adda kwartak, ngam ti ited ko ket din nga aramatem nga agadal, buisit kit di. Papa Jesus, please, di na ko mabaybayan. Mariknak nga awanan patag ko ni nanang. Tanapat-patag nga amang kenkwana ti may kadwa pamilyana. Ngam agbalinak na natibgar. Basta di na ko mabaybayan, Papa Jesus. Pang-asim tatarabayan na kumakanayon. Ubingak pailaan, kat amang anudyak kabailan dagiti mapaspasamak ita. Amang ano anyan tukit diti pagbanagak. Iso apang nga asim ko ma, Papa Jesus. Tarabayan nakakanayon. Itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. No si bibiyagla kumaday di tatang, saan siguro akas to'y di mapaspasamak? Siguro, nalagan ti panagbiag ko, kat saan napamarigatan. Una yan, tanasapa mo't ngamin ana ulila kiti Ama. Tiligat na.
Iparik na pa'y lang unay kanyak ni nanang. Di kinaawan patagkukan ko na. Hoy, Elaine. Naamo ka nakitangdan ka kano nagdalos iti balay da bising. Ayan titangdan mo. Ha? Apay titangdan ko, nanang. Itad mo kanya, tawan paggatang may iti sigarilyo mi ka ni uncle mo. Anya? Pagbisyo yu tintangdan da kanya? Kat no pagkatang ko kumaiti papel kan lapis ko tintangdan da kanyak, nanang. Ay, adula amin nga mom. Kanya paggatang iti papel kan lapis. Di kan tumot lang makapasatan ng ka. Ala, itad mo kanyak titangdan mo. No di mo kaya't nga isagundot ka. Itad mo kanyak! Adamanan kwartak. Gapo iti panagdalos ko iti balay da tata Simeon. Masapol nga ilamang ko daytoy. Tapno saan nga alaan ni nanang. Kat sapay la ko ma. Ta saan amaamon ni nanang anak idalosak iti ayan da tata Simeon. Sa bagay, impakaasik mo't kada tata Simeon. Asaan da nga ipagbagakin ni nanang tipan nakitangdan ko ang nagdalos iti balay da. Ano maamon ni nanang? Awan manan. Masayang manan tinagbanugak. Ta imbis nga igatang ko iti masapul ko iti pagadalan. Alaon mo't ni nanang apagbisyo da iti may kadwa nga asawa na. Iso asapay la kuma. Ta saan amaamon ni nanang daytoy? Kabailak nga anusan ti ag self-supporting. Tapno makaadalak laeng. Talaga akayat ko atun uyan ti arapaap ko nga agpalin a broadcaster. Naganusak pay laeng, talaga na binurakon itirigat manang Emmy. Gapo ta binaybay anak ti inak. Imparik na talaga sa anak anapatagkan kwa na. Iti saan ko nga ammo arason. Tinasakit, numaamuan na nga adanat gadak, gapo iti nagduduma apakitang tangdanak. Pilitan na pailaang nga alaan apagbisyo da iti may kadwa nga asawa na. Ado ti maasyan kanyak gapo iti kasasaad ko. Ngam awan ti maaramidan da, gapo tariryan ida ni nanang no isakit dak. Inan anusak ti nag self-supporting. Kat dakkel abang arko, idi adda nangala kanyak kas babaunan. Tamalaksid a makaadalak, addan pag naedak, kan maisina akpayan kadananang. Ngam kapilitan a pinagawid dak matlaeng dagiti nangala kanyak, gaputa inal daw meten ti inak, amapan agdawat iti komporme kadakwada, kastangdan ko kano asimrag kadakwada a babaunan. Ngam sa anak lata nagsardeng manang. Tapno maituloy ko ti agadal, komporme latan tinagubobraak. Ket nayal aludud ko tinagadal, gapo iti arapaap ko nga agbalin a broadcaster. Agingga anakagtenga kon iti 4th year high school, agpapaayak iti ababaunan iti maysa akabagyan ti inak.
nanang. Ada na pananda nga agasawa. Anyamatan, kada umayak ditoy, awanda. Igagagaram samot na ito'y si Kaelay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, nanang? Ibagbagam samot kada kwada ti aldaw ayo umay ko. Tapno pumadaw dakat saan ko ida makasarita. Ni, saan mo ta, nanang? Apay ko mga aramidok ti kastangay. Hoy, Elena, balagan ka. Diyak kaya't akalabanan nak. Tadyak ag pangadwa amang isagunot ka, buisit ka. Nanang, Inton sumaruno nga umayak ditoy, kadyak pa'y laida makasarita. Talaga si katipagpapasak. Iswa di kalangan agar-aramid iti jak magustuhan. Tadi kapulos ka siyan, danga! Pandiya ka no ayat na masapol ni nanang mo, Elaine. Jack amo, uncle. Kanayon mat nga minamayran ng awan kami kan ni Antim. No umay ni nanang mo. Tapno makasarita mi kuma. Wan nga rod, uncle. Tirigat na. Atapon ni nanang nga ibagbagak kada kayo. No kaano nga umay ditoy. Iso kano adi na kayo maranranaan ka ni auntie. Ay una yun ni nanang mo. Papayakas na ito ugali na. Jack amo, uncle. Ngam sipod idi na tay day di tatang. Kasdayan kanyak ni nanang. Kanayon apasakitan nak. Di na kun inasikaso. Iso ang nakakaamo akon iti bagik. Tirigat na. Alaan na pa'y timatgadak no maamuan na anak itaggadak. Kasanumat nga min, Elaine. Katsadot mat, ti may katwa nga amam. Ipatudon na mat ka ni nanang mo't agtrabaho. Kadyemat inam, si kati patudonan ng agtrabaho. Iswa si kati kakaasi. Uncle, Ang mga nukayat na nga alaan ti itang-tangdan mikan ka. Iso kayat na kami akasarita. mangmang tedak mat kenkwana no may dito'y uncle. Iso na laang tasaan ko nga itad amin ti kwartak a. Tapno adamot aramatak nga agadal. Ay husto dararamido, Elaine. Sana bale, tasak ti makamukil ka. At mayat kumano mayra na makasaritak ti inam. Tapno malpasan ti parikot mo. Nasayaan mo. Amok natan. Noon niya tigagaran ni nanang. Iso nga inka gumana makasarita da uncle. Kasinsin mo, di ka bangid. Aramidan naman ang ti kasi ti aramid na kadagiti imunan ang nagbalin nga amok. Talaga nga awan lata tinagbaliwan ni nanang. Aramatan naklata. Tapno adalata makwartada iti may kadwa nga asawa na. Di naklang arudan tulungan nga agadal. Aring na nga iruruman nakpay. Kapuiter aramidan na ita. Matikit ka na kay kwarta ni Elaine nga. Sapay la kuma, tasaanan ang maulit tagitimunan ang napasamak kanya. Akapilitan a pagawidon dakmat laang dagiti nagpaayak. Gapot akong formila ditan ti daw-dawatan kadakwada tinak. Sapay la kuma, tasaan ang maumad Uncle Elpidio itinalas ngar aramidan ti inak. Tapno saan dak apapanawan. Talaga kayat ko ti makaturpos iti adal. Tapno agbalinak a broadcaster. Iso asapay la kuma. Tasaan ang maumad Uncle Elpidio iti nagalas nga aramid ti inak. Kati adak ka lang katadintad ko iti inam. Uncle Elpidio, Pinadas ko akin na sarita. Inkagumak ngayon lawlawag kan kuana kayat nakatulungan.
Ngam talaga napilit. Nagkid daw iti dakkel agatan. Kayat ka di asawan dayta. Masapul nga ikarok ti gatad nga inala ti inak, Uncle. Rumpeng lang. Uncle, Alangan mo't alibre latan, tinted ko akwarta iti ina, Melin. O saan mo ta mapalin Uncle, pagadalon dak kumalatta. Nga uray no kas diti naramid ni nanang. Sana bali, ikarit nga gaggagatak. Aramidak ti amin akayat yu. Rumbang lang, aramidam ti amin akayat ko, Elaine. Uncle, anyo tararamidan nyo? Apay akong purme mo't lati may gigaman nyo kanya akon. Pagakmatan, Elaine. Saan ang mabalin nga awan ti kasukat ti kwarta ngayon tat ko iti inam. Kutsi ka na mismo tinang ibaga nga aramidam ti amin tapno maikarom ti kwarta nga inala ti inam. Anya, saan Uncle? Pangaasiyo ko ma. Saan da ka pagaramidan iti dakas? Saan ko ma, Uncle? Kagkid ka diti kayat ko, Elaine. Tanagkid ka. Saglasi ka ti dangrak. Iraman ko adangran ti inam. Ingka gumaak ti limaban iti daydi akan ito. Ngam awan tinaramida, kat nagbaligi ti asawa ti kabagyak anang baboy kanyak manang Emmy. Iti daydi metla akan ito, limidem ti lubong ko, kat ti arapaap ko nga agbalin a broadcaster, namin pinsan anarsuod. Nagrebeldeak gapo iti napasamak kanyak manang. Kat idinaikanak iti gundaway, naglibas akon iti balay ti kabagyak anag naadak, nga isumatlaeng tinakarpuugan dagiti arapaap ko. Nagbutangak ang maibabain, iso nga awan tinangibagaak iti napasamak kanyak, kat sinolok ti amin. Agingga adimteng iti biyag ko ni Naldo. Maysa a uniform personnel. Addaan iti pamilya. Ngam inayat kumat, iso anak relasyon na kenkwana. Inyalaan nak iti bukod ko nga apartment ni Naldo, manang Emmy. Kat sinuportaran nak financially. Iso na laeng, tanaawanan tiganas ko idi nga agadal. Pinagnegosyok ti kwarta nga isupsuporta kanyak ni Naldo. Kat nairanod latta ti inak, kan ti may kado a pamilyana. Gaputa kanayon latta amapan iti dagus ko ni nanang, kat agdawat iti kwarta. Agingga anadanon ko ti edad ko, a 20. Tangay nagbasit mati matubtubom iti panagnegnegosyo. Nasaysayat siguro na agabrod ka lang nga, Elaine. Ha? Apay Naldo? Mabali na ka din nga agabrod? Una, 20 di tawan mo. Kaya matulungan ka, Elaine. Adagayam kong agpapay iti recruitment agency. Anya? Di mo't kayat mo ti maya dayo kadananang mo. Talaga akayat ko, Naldo. Ngamin, nauma akon. Nalabusan ni nanang. Di na lang arudon amo dagiti napaspasamak kanyak gapo iti aramid na. Ngam saan latang agsarsarda. Agasam, tanasarakan na lata dahi ti pagnanaadak. Kat masansan nga umay dito yung agdawat iti kwarta. Isang arod ako nakagabrod ka lang nga, Elaine. Kayat mo ka di?
Kayat ko, Naldo. Ngam, sigurado asaan nga umdas ti adda akwartak. Siya kung ti makaamoy ti magastos mo, Elaine. Tulungan ka kung nakmet. Naldo, Ti importante kat makaabot ka. Tapno makatagkad ka para kan kakan iti inam. Oh, apay. Di mo ka di kayat ti agabrod. kayat ko. Sige, agabrodak. Basta tulungan na ko, ma. Imposible nga awan ti kontak mo kan ni Elaine nga anak ko. Di nakanlilawan. Balaagan ka. No di mo ibaga kanyak no kasano ang makontak ko ti anak ko nga adda itan iti abroad. Ibagak iti pamilyam ti panagluklukom. Anya? Ha! Makitam? Naklaat ka? Agdadata mabuteng ka maamuan ti pamilyam nga daing kabalay mo nga adayo nga ubing ngamsi ka. Diyak kaya tiriribok na. Isaasaan kayo kung mga Pwes, itad mo kanyak ti contact number ni Elaine iji abroad. Tano agin tatangken ka. Makadanon at talaga iti pamilyam ti kalukwan ngar aramidam. Numero iti Pilipinas na iti umawawang kanyak. Amano ni Naldo. Hello? Nasayaan mo, ta sinong bata madagos ti awag ko, Elaine. Ha? Nanang? Siya garod, ti amo, porke nagabrod kan kat makalisikan kanya-kanya. Ha? Hoy, Elaine, magipatulod kay ti kwarta kanyak. Tane, awan panggadan mi ngagpadpada kani angkel mo. Nanang? Agtungpal ka kanyak, no di mo kayat nga ipulong ko na dyan Naldo iti asawa na. Anya? Oh, nakiktot kay ti imbaga kanya. Ha, ti amo, diyak amo nga dasawa dyan nakitin naam. Iso apawita na kiti kwarta, tapno saan na may sagmak na dyan Naldo. Nawatam? Uwan, Nanang. Agpawitak nga rod. Manipod si Mang Petak kalpasan ti Dotawan akada kiji Singapore. Dandan ni Inal daw matang na umay kayo ang dawat kanya kiti kwarta. Na, imot ka. Nagabrod ka laeng, nagbalin kan nga imot. Sa anak nga imot, Nanang. Amuyo day ta. Ngam nalabos kayon. Anya pa nga iti mabati kanyak no alaan nyo mat aminan. Apay
Ay nga may ado atawan ka lang iji Singapore nga ay. Nagbayag ka kumaa, tapno ado tinaurnong mo. Nanang, talaga nga awan utang mo anay baganakam si Kailen. Amuyo asaan apod no day tananang. Taamin an atagadak. Da kayo tinagnumar. Nga uray binaybay andak nga anak yo. Ay, agisidir ka pa yan. Talaga nga awan utang mo anay baganakam. Nakadak ka lang iji Singapore ngam taksit kan. Di ka lakuman nagawawid. Nagnad ka lakuman iji abroad. Agsubli ka iji abroad. Talagang agsubli ak iji abroad, nanang. Tapno maiyadayo ak kada kayo. Kat iti da ito'y agundaway. Ag-abroad ak para mutan iti bagik. Nabannog ako, nanang. Tagsipod ubingak. Nagsakripisyo ak latan para kada kayo. Iso ang panawan matan nga agsakripisyo ak para iti bagik. Nabannog ako na talaga, nanang. Kas iti ibagbaga ti dadduma, amin abanag kat adagibus na manang Emmy. Kat panagkunak, dimteng metten ti panawan amasapol agibusak ti panangal alila, kan panakairanranod kanyak ti inak, kan ti may kadwa a pamilyana. Inaramat ko ti basit anaurnong kong idiadak iji Singapore. Kat iso ti inaramat ko nga imay dito'y Hong Kong. Impagarup ko no kabaelak apapasan ti inak. Ngem saan, kat patuludak matlatta no kasjay nga umawag kat agdawat. Isu na laan, tasaanan akas idi adakdakkel ti ipatpatulod ko kankwana, ngem ti mabati kanyak. Da kami kaninaldo, nagsina kami matan manang Emmy. Taamok abasol ti araramidan mi, gaputa daket nga rod pamilyana. Ngem dakkel ti yaman ko kaninaldo, taiso tinangalangon ken nang tulong kanyak, idi panawen adanda ni mapukaw kon ti limbong ti panunot ko, gapo itinalidem a kapadasak. Itamanang, may isa akon a born-again Christian member. Iso nakarkaron nga imasidagak iti Diyos iti panagriknak. Kat no addaman dumdumteng kanyak a panubok ita, ikarkararag kulatan iti namarswa, sakon to ibaga iti bagik. Kinabaelak dagiti panubok a napasarak idi, itanto lakit di, agpatinggalaangan ditoy manang Emmy. To'y pagayam mo, Elaine. Pagayam nga Elaine, una yan tinaglabasang pagayam ko. Sipod ubing ka, pasig a panangiriruman tinapasaram. Kat ti kadagsanan, iso ti panangidadanas kan ka ti asawa ti kabagyampay a mismo. Ngam amom pagayam ko, dayawan ka iti kinatibkar mo. Uray no kasjay tinagdalanam, di nakabinaybayan tinamarswa. Taawan ka kuma iti ayan mo ita, no saan agapu iti namarswa. Iso asapay la kuma, tanakarkarupay at tumibkar ti panagtalek mo iti Diyos. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan Alizel, nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan Alizel, kat madamang addaak ditoy Hong Kong manang. Padak nga OFW ditoy tinakaamwak, maipapan iti YouTube channel yo. Kat sumagmamanupay laang apadas dagiti padak adumdumngag tinai-upload yo, ingkadang kumutan apa idrama ti padas ko. 2015, ididamo anak abrodak manang. Kat adamoten sumagmamano adaras anak kaawidak dita Pilipinas anag bakasyon. Kat gaputan na sayaat dagiti natumpungak nga amok ditoy, agsubli-subli ak manang. Nagasatak, tauray no kalaat ti idadateng ti pandemya, kat addala ta trabahok. Iso ang makaipatpatuludak latta iti pamilyak dita Pilipinas. Tipadas kumanang kat napasamak, idi addaak paylaang dita pagilyan tayo. Kat sapay lakuma, tamapilimet ang mapagasatan ang maidrama, babaan iti programa yo. Ay, Lisel anak, pasensya ka pailaang kasi katipusgak ang mga sikaso kadag ititarakan ko adingon. Ay, napalalo nga minti uyak ko anak ko. Awan karong mga pagdanagan nyo, nanang. Siya kun ti makamu. Iyan na nayupit din tapos saan kayo akilkilan. Nagsakit nga rodan ti barukong ko anak. Napalalo nga minti uyak ko. Isungarod na ginana kayo, nanang. Nagtumar kayo ka din iti agas. Ay nanak ko, awan matan ti agas ko. Anya? Apay nga rod ati yung imbagangay. Inggatangan kayo kuman. Ay saanan anak ko. Sana bale, tagimbagak matla siguro. Ay, saan ang mabalin, nanang? Mabiit lang tayo at gumatang. Tapno makatumar tayo. Saan ang mabalin ang mabaybay ang dayta? Ang mga nakumaro pa'y. Lisel. Mabiit lang, nanang. Urayan dak, tayo na gumatang iti agas at tumarin nyo. Naimbag-lakit din, tanapagtumarmon ako nam ni Nanang Maulisel. Panagkunakit nakaginawan, tanarnikan mo tin iji silidmay. Ay, natatang. Dandani din na pa'y di kaya tiyag tumara. Yinananalat pa ka nun, ngam sa anak ngay manugot. Naimbaglangan at adi mo intulok anak ko. Tano saan, sigurado akalkalan kumaitan ni Nanang Mau. Wan nga rod, tatang. Da kayo ngay. Amano mabaybayan nyo mo ti bagiyo, tatang. Amano kas ka ni nanang. Natangkan mo ti ulo yo. Di nakpagdanagan, Lisel. Napigsaak, anak ko. Ay natatang, saan kayong agsam makadatan nga awan marikrik nayo? Rumbang asalwadan nyo mo ti salun at yo. Narigatan. Un ka, day. Saan abalit sa anak mo't unay amabambanog iti pan nakigamgamulok iti daga? Basta, saan kayong agtaliklatan, tatang? Annadan nyo ti salun at yo. Ne, apoy nga da kayong tatang?
Nagsapa mo tan analpas ti Obrayo? Ay na, pinagawid na kami pa ilang takin kukuha iti dagasok-sukayan mi Saan mo't asimang pot dagiti abuno nga aramatan mi kuma. Isong awan ti matrabaho may. Kasta aya? Wan anak ko. Iso ang nagawid akon Ay wun gayam. Nasabat ko itay ni Mrs. Carpiao. O, apay ni Mrs. Carpio, tatang? Agsapsapaw iti caretaker iti balayda. Ha? Dinamag na kanyak noon niya trabaho. Iso nga imbagakan ko ng awan ti permanente at trabaho anak ko. Imbagak nga part-time ka lang iti pagpapaayam ita. Kung ano kaya't mo kanaw, mapan kay jayan datap no makapagsarita kayo na imbag. Ni, apay nga tatatang? Diyak mo, Lisel. Ang mamu tayo amin dito lugar tayo ama nagtulong ni Mrs. Carpiao. Isa pa nagkunak, kasayaatan numapan ka no adawayam. Tapno maamuam no anya ti ibaganaken ka. O, sige nga rod, tatang. Sana bale, tada kayo mo tan akadwa ni nanang. Mapanak itamot lang ijayan da Mrs. Carpio. Tapno makapagsarita kami. Napaliw ko ang mapagtalkan ka, Lisel. Iso asika kumatikayat ko nga alaan nga ag-caretaker dito'y balay ko, iti panagbakasyon mi ija abroad. Ha? Madam? Dayta akat no manugot ka. Ta siyempre, masapul nga agnaid ka dito'y kabayatan ti kaawan mi asang kapamilya. Ang mga no makatawan when no nabaybayag pa'y. Depende no anyan tuti ko na ti pamilya kinton adda kabi ija abroad. Madam, kayat ko day taadjaya yu kanyak. Ngam, kidawak ano mabalin. Alaag akadwak dito'y ni nanang. Tapno mabantayak mo ti inak. Awan ti parikot kanyak balasang ko. Kayat ko pa'y ano adda kadwam nga agbantay ti balay ko. Ngam, may salaang ti mabalin ko at ang danan nga ag-caretaker iti balay ko. Kabayatan ti kaawan mi. Saan kayo ang mabalin aswelduan nga agina? Awan parikot iti dayta, madam. Saan nga agdawat iti sweldo ni nanang? Ti importante lang kanyak, ada kadwak. Narigat ngamin nagmaymaysa. Adamot ket din ni Arman a hardinero. Ngam stay out day jay. Agawid tunggal malam. Umaylay ti aldaw. Ngam mayata kitikid daw mo ako yugan na ka dito iti inam. Awan ti parikot kanyak, Lisel. Atulong kanyak kan ti pamilyak ti panag-caretaker ko iti balay da Mrs. Carpio manang Emmy. Malaksid ngamin iti sweldo nga agbambantay iti balay da. Komportable pay ni nanang iti panagnaed mi iti dakkel a balay. Iso asaanen a masansan idi a dumikar ti sakit na. Ni tatang tinabati iti balay mi. Ngam tunggal panangan, mapan iti bambantayan mi abalay, kat aglalanglang kami. Nagbalin kami mo't anasinged ka ni Arman, a hardinero da Mrs. Carpio, gapo tanasingpot mo't idi. Agingga, itinaaddaan kami iti relasyon ken ni Arman. Lisel, anya tinyawag kan ni madam? Magustuhan da ka no asang kapamilya ti panagnaed da iji abroad. Iso nga amangan no agbayag da pay ijay. Kaya tasawon da ita. Bumayag pa'y mo ti panagnaed yu kaninanang mo diti dakil abalay.
Banag ang magustuak mat Arman. Tamadlaw ko asi maya at isalon at ni nanang iti kaadami ditoy. Saan akas idada kami iti balay? Amasansan a dumikar ti sakit na. Kanayon pa'y idi akalkalan. Sa bagay. Lisel, tangay medyo nabayag mo tan agayan ayat ta. Kaya't ko kumakasaritan dagiti dadakkel mo. Arman? Kaya't ko kumagkalay satan. Tapanag kunak, umdas mo tan ti ornong ko. Sigurado ka? Ang mga numakmaklaat ka lang. Sa anak mat nga agap apura Arman. Aman, talaga kaya't ko magkalay satan, Lisel. Iti kasta, mabukal mo tan ti bukod ta a pamilya. Kasta ti panggapyo adwa, Lisel, Arman, saan kami nga agkadkaid? Nahustuan ka ni tinakam, Lisel. Karba nga muntag desisyon para itibagay. Agyaman nak tamaawatan da kami, tatang, nanang. Agyaman tata, nana, ikarik ajak to baybayan ni Lisel. Napudno akan kuha na, kaya't saan to alumdaang itidanak. Agyaman akbat no kasta Arman. Namdamahaan beda ita. Agmay maysa nga anak mi ni Lisel. Kat saan mi akayat nga agbanag ang nakakaase. Dinto mapasamak day tanana. Ngamin, ay ayat kunay ni Lisel. Mabalin niya damagan kan kuha na. No, kasano ti panagayat ko kon kuha na. Pudno ti ko na ni Arman, nanang. Kat ay ayatak mo't unay ni Arman. Boy now, awan nga ron ti parikaut, Lisel, Arman. Malaksid nga gininayat kayo adwa, nasaya at matipan nakisaritam kada kami ti asawak para iti plano yun a panagsimpa, Arman. Isu nga awan ti parikaut kada kami. Musta ti biyag da asawa na anak ko? Mayat matatang, awan mat ti parikot. Nasaya at nukasta anak ko. Nagaasat kayo kan ni Arman. Tada ti balay da Mrs. Carpio akaslapan nakabalayaw. Da kayo nga ti caretaker. Wan nga rod tatang. Ngam, kanayon ko nga ibagakan ni Arman, arumba nga agurnong kami. Tap na makapatakdor kami tumot iti bukod mi abalay. Rumbang lang Di yun namnamaan naging katingga na kayo iti balay da Mrs. Carpio. Ta mga nukla at kit nga agawid danto asang kapamilya. Sa dino nga iti papanan nyo no bilang. Tatang, Saan apa nang tagibasait ngam na ilot ti balay da Arman? Saan kayo amabalin nga agnad ijay nang runa no at danton anak yaw? Pipi apay ije balay tanalawlawa. agyaman nak iti jaya yu tatang. Talaga napatagak kada kayo. Agmay saka nga anak may Lisel. Katnoan niya man ti masapol mo, nakasagana kami kaninanang mo amang ipaay basta kabailan milakit te. Tandaan am dayta. Arman,
Masansan ka matan amarabian nga agawid. Anyat pa rin ko tayo, marabianak. Arman, manipod nagkalaysata. Italaang nga agdamagakan ka. Takasanumot namin. Kanayon kalatan amaladaw nga agawid. Numaminsan, nabartag ka pa eh. Di mon mararamid ti trabahom dito eh. Anya ayat ibibiyang mo. Hoy, asawa ka lang, Lisel. Awan karbengam amang sitar kanyak. Aramidak no anya ti kayat ko, kat awan ti bibiyang mo. Nawatam? Arman, Manipod ita. Jak kayatin at sitar-sitarin na ka. Tanusyak ti maumakin ka, Lisel. Talaga makaraman ka kanyak. Pay makatawan, manipod nagkalaysa kami kan ni Arman. Rimwaran ti pudpudno nga ugali kan kababalin na manang Emmy. Dakkel apan nakaikawak. Gaputa jakmet nakita ti kasjay agalad na, idi agar arem pay laeng. Tirigat na, naapektaran ultimo ti trabaho na iti ayan da Mrs. Carpio. Kat nakadanon pa'y kadagiti amo mi, ti masansan a panagawid na anabartek, iti balay abambantayan mi. Namin ano nga imawag, kan nakisarita kada kami ni Mrs. Carpio. Ngam gapo iti aramid ni Arman, napapanaw kami iti balay da. Nagnaed kami nga rod iti balay dagiti dadakkel ko, gapo taawan pa'y met ti bukod mi a balay. kasayaatan sa no agabrodak Arman. Bareng nalaklak ka makaurnong ta. Dahita ti kapintasan ng imbagam, Lisel. Ha? Sige, agabrod ka, tadakdakil ti sweldo ijay. Tapno, bumaknang takit di adagos. Oh, apay nga nagsinay ka. Kasanumat ngamin. Sweldo kas kada pagbaknangan adagos tiada iti panunot mo. Di mo man lama panunot mo't no anya ti agbalin akasasaad ko ijay. Na, kayat mo tagabrod. Kalpasan na, tagbalin na kasasaan mo ti pampanunutan. Natural, agbalin ka akatulong ijay ah. Ha? Talangan mo't nagbalin ka boss. Kat agpada talangan mo't ni awan ti nagadalan na. Agpada talangan nga marigrigat dito Pilipinas. Kaya't nga roda sa hunday ta, ano agabrod ka, agbalin ka akatulong. Kastala ka simple day ta. Awan ti magimulam, no ibantay mo ti bagim iti asawam anak ka. So ano anya ti planom? Nakasagana kami kaninanang mau amang suportaken ka. Tatang, Ti pampanunutek laeng. Kabailam nga ta, anak ka. kabaelak tatang. Naimbagkit di taawan pa'y anak mi ka ni Arman. Tano bilang addan. Ama ano jak almanan ti mayadayo kan kuana. Ngam, mampanunutan kayo adadakkel ko. Nang runa ni nanang. Panagkunak ket awan ti rumbeng apagparikutam kada kami anak ka. Tamanipod nagsublin dito'y balay ni nanang mau, edi nagkalay sa kayo kan ni Arman. Manumot ti nadimikar ti sakit na. Iso nga okay kami laeng anak ka. Tatang, Malakit din. Asikasum ti panagabrod mo, tatulungan da ka. agyaman ak unay tatang. Jak tumalipatan da ito'y atulong yo kanyak. Saan apulos? Basta aganad kay di abroad no bilang tamakapan kan ijay.
Anadam ti bagay, ta saan mi akayat nga dadakas ang mapasamak ken ka. Ang ti kwarta, ngam agdaw-dawat ka manen, Arman. Manumot ka dyan patulod mo ngay. Naminsan ko lang ay impustay di palot. Anya, Diyos ko, Arman. Nagrigat ti trabahok ditoy. Ngam ipalpalot mo lang ti kwarta ngay pawpawit ko kan ka. Di ka man si Kalise. Imposible marigatan ka dita. Di bagam kiti, agim imas kay ti kaadam dita abroad. Anya, una yung tikas na pa nagpampanunot mo, Arman. Anya nga agim imas nga ibagbagam. Sikan tinag ko na iding agbalinak akatulong iti ipapan ko ditoy. Saan ka di? Sa ita? Kasta ti saom? No amumlak umano kasano ti sitwasyon ko ditoy. Dandani sa anak pa'y nga ginana. Tapno makataggadak laang. Ita, kastakit din ti bagbagam kanyak. Nagatunga mo. Basta agipawit ka ta sa pulo. Saan? Di ka pawitan, Arman. Tadi mo mo't amo nga ikan patag ti pagbambanugak. Saan ka pawitan? Una yun ni Arman. Nagalas ti panagsasauna. Dinalaan mo. Noon niya tirigat ko dito yung agtrap-trabaho. Kalpasan na. Kasjay pa iti sawang na kanyak. Talaga sa bali ti ugali ni Arman. Makapasuron. Natipanggap mo ita ta simangpet kan, Lisel. Sangwak ni Arman, tatang. Anya, ang anak ko, imbagami matenkan ka ti amin. Adan ka din na ita ni Arman asabale. Ang mga nudakdak lang ariri ti itdan ti panggap mo, Lisel. Di kay agdanag, tatang. Sa anak ang makiriri. Kaya't ko lang. Lisel! Lisel, asawa! Siyak na ito'y! Lisel! Mabitlaan. Siya kunti Saan, tatang? Siyak ti sumango kan kuana. Lisel! Parikot mi nga agasawa tinaskan ang masulbar. Lisel! Iso asyak nga rod ti sumango. Anya jay konam, Lisel? Nakidanakan iti sabali a babae. Iso nga ilaylayon mon. Anya? Sa anak amaag amakidan namanan kan ka. Kalpasan dagiti inaramid mo kanyak. Lisel? Himpagarup ko nagbaliw ka no mayadayuakan ka. Ngam saan matgayam, Arman? Ngamin, nakarkarupay tinaramid mo.
tanakidan na kay iti sabali a babae. Lisel, panunutom ko mamat. Pinanawan na. Pinanawan ka tapno manggadak. Tapno mapasaya at tibiyag ta. Kan tapno makapanunot kamot na napatagak kan kawano saan. Pinanawan ka. Tapno makaamiris ka kuma. Ngam sabali tinaramid mo. Isola ding itakarman. Jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Sikan tinagaramid iti pamuspusan tapno agsinata. Iso pa nagkunak. Awanan ti basol ko. Nawayakan ang mga ramid iti anyaman akayat mo. Jakon makisinubyan kan ka. Namin pinsan ang nagdesisyon manang Emmy. Kat pinilik ti bagik kan dagiti dadakkel ko. Ngam ti makiinurnos ka ni Arman. Gaputa amok asaanan nga agbaliw tinaalas nga ugali na. Kat sa anak ang nagbidot. Tasigon iti damag ko ita. Kakaasi ti kadandan na iti sidong na. Ngam kas iti nakunakon. Awanan ti bibiyang ko kankwana. Kat ti matmat gadak ita iti kaadak dito abroad, ipatpatulod ko kada tatang kananang ko. Naipaurnos mi meten ti sigod abalay mi, kat ti daga asigod apakisuksukayan ni tatang, kukwami itan. Narigat man ti trabaho dito'y abroad, amok anasaya at ti pakayablatan ti sapul ko. Taamok anasalimot-mot dagiti dadakkel ko. Takas iti nakunadan kanyak idinaudi anagawidak. Umdasan tinaipaay ko arang ay kadakwada. Kat amin nga ururnungan da ita, paran tumatlaang kanyak, kan ti agbalin a pamilyak, numaadaanak tupay iti pamilya. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Lisel. Pagayam a Lisel, agyamanak iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Adda talaga dagiti tao, asan tulaang rumwar ti pudno nga ugali da, inton makadennamon iti mabayag. Kat kasta tinapasamak iti asawam. Nakasingsingpet idi damo, ngam idi nagangay, rimwar ti pudno nga ugali na. Mamatiak adumteng tulatati na itani para ken ka, pagayam ko. Ngam sakbay na, masapul pay nga urnusem ti estadom, tapno awanto ti rumswa aparikot. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun, mapu